Pak, ini ada apa nih, kok banyak kali masyarakat kemarin nih, Pak? Oh, memang ada. Tadi ada masuk pasien sekitar jam 9 tadi, ada masuk salah satu seorang pasien, anak gadis, yang diperkirakan yang tenggelam 3 hari yang lalu. Itu sudah masuk IGD, dah ditangani oleh dokter IGD, juga dokter spesialis. Itu sudah masuk ruang observasi. Ini sebentar lagi akan kita rawat secara intensif. Mudah-mudahan biar cepat tertangani dan cepat sembuh. Apakah ini memang tenggelam atau gimana tu? Kita juga belum tahu. Itu dokter lagi memeriksa, dari ahli-ahli juga dari ini, dari tim kepolisian juga ada, dari SAR ada, dari LAPI semua ada tim. Kita belum ada bisa ambil kesimpulan apakah ini tenggelam ini. Jadi nanti hasil dari dokter pun kita bisa tahu. Ini lagi diobservasi lebih kurang dah lebih 1 jam di ruangan. Berarti yang datang ini masyarakat dari mana aja nih, Pak? Ini masyarakat dari kampung, dari keluarga semua ada, kita ada kasih kepada masyarakat bahwa pulang aja, ini dah ditangani oleh dokter. Kita berdoa biar cepat sembuh si Mutiara ini. Berarti udah sadar, Pak, ya? Udah sadar. Oke. Singoh dak padé dong, nyoe jih ka baru-baru observasi. Kadang-kadang pih hanjeuet ka tangani lé dokter, alhamdulillah ka na kesadaran, beh. Jadi, meudoa agak mantap. Dan nyoe ka hanjeuet tambah lagi. Nyoe ka iba keudeh baru observasi. Jadi, ka tangani lé dokter, dokter spesialis ka mandum, beh. Tinggal hanya lagi, tinggal ada informasi. Oke? Oke. Nyang mesti, ai, tergantung ureueng droe jih main nyoe peue kan. Pokok jih ka ditangani lé dokter. Tameudoa sama-sama beri jam pulih. Sama-sama lagi, baik. Nyoe na limong droe dokter dalam observasi, hana masalah lé. Mesti ureueng droe nyoe jih. Ya, kamoe apa dah ureueng droe nyoe? Kamoe, baik. Pokok jih tameudoa sama-sama, boleh je kan, kami sama baik terganggu. Dia na umu na ubat. Kan, ya? Si Mutiara ka beres. Ah, beh? Ka, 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 ka beres. Tameudoa malam nyoe, tameudoa mudah-mudahan ubat warga nyoe, ada nyoe je kan? Ah, beh? Okey. Lanjut. Mana baju? Mana dulu yang mana dia? Bedanya aja tak boleh, makan aja. Betul aja deh. Ah, tenang, tenang, tenang. Beh? Jangan lagi maaf, eh. Ke, jangan. Oh, abang, abang. Eh? Maju tengah-tengah. Abang, abang di lagi. Abang belum lama aja. Itu yang ujung udah kan? Berarti anak jeprek tu macam. Sekali apa? Abang di dalam macam. Abang di dalam. Ah, dia macam yang lupa kan. Baik, di rumah. Eh? Dia nama dalam. Ini hijau kan? Ini hijau kan? Bukan hijau. Oh, dah, dah. Lah, aneuk keumundong glah 4 SD. Lam ceurita bak lôn, berarti poh 6 hana lé kakak jih nan. Jadi, ibeudôh aneuk nyan bayeue hana kakak jih jijak lam laôt, inoe ka na ie. Jadi, hai jijak lé jiwoe keunoe. Lheueh jiwoe keunoe, iduek bak binéh laôt, iputa keunoe, iputa keudeh. Ka siteungoh 7, ilakée bantu droe bak ureueng inan hana ituri. Neubantu lôn siat, neupo lôn, ilôn kakak pun hana kutuho. Meunyoe tah nambah batée peuduek bak thot. Ha, jadi beudôh jih woe rumoh awak kamoe paih barô troh dari woe dari Jeunieb. Ha, jadi geutanyong di mak siga mubuet nyan. Ho ka Kak Sari? Hai mak, nyang pat aneuk unci neuék u rumoh ilée. Teuk troh rumoh tapeugah haba. Ha, lheueh nyan lheueh peugah haba tanyong lom ho Kak Sari teuma nyak. Kak Sari mak hana kutuho, awak lôn poh 3 kujak u laôt, laôt toh nyak hana kutuho laôt. Nyang le panteue-panteue. Ha. Lheueh nyan sigohlom troh laôt na kreueng, meukat kreueng na. Lancok lôn kheun nyan. Ha, lheueh nyan ipeugah di jih, berarti hék kuseutôt hana kujép tah ideh bak thot. Kukheun ilôn bak kak, kak, meunyoe meunan tajak keudeh, i Sari hai tijak woe karena si Payatilah ka iwoe nyoe, takot tadhot di geutanyoe. Mungken ijih tinggai iseutôt Hayatilah, sabab Hayatilah nyoe hana ipeugah watée iwoe bak i Sari. Nah, jak awak kamoe keudeh jak eu kepastian tah na. Tah na. Ha. Ureueng hana. Ikheun lé Atilah, hai, kakak jih bunoe geukheun bak lôn. Watée geutreun dideungoe dari laôt. Hai, adek, ho Kak Sari keuh? Hai kak, bunoe imé ngon droeneuh Kak Sari lagée. Hana ngon lôn. Igantoe bajée, ijih ibalap. Aneuk manyak nyoe hana ipuwoe jih. Ha, maka jih aneuk manyak nyoe jitrön lam laôt. Jak seutôt kak jih. Ha, akhirnya jak u binéh jak jih ka malam, karab malam, lakée bantu bak gob ipo droe. Ha, bah. Kejadian lôn jak keunan kuat seutôt, paih bulan dah ka geucok di ureueng keudè. Ha, lôn puka bajée jih. Nyan, kan? Lôn hana, lôn yakin cit kadang hôi jak, tapi bak ibu, lôn yakin karena aneuk nyan han mungken hai puwoe jih. Mungken ipeutinggai aneuk nyan inan. Ha, maka jih dari phon sampai malam nyoe, nyoe keuh baru lôn geurak langkah keunoe. Dari idéh hana lôn putôh-putôh. Ha, bah. Jadi, droeneuh yakin na lam kawasan nyan? Yakin lôn lam kawasan nyan aneuk lôn. Yakin 100%. Alèh nyan poh 3 malam di ureueng inan geutelepon Walid Lapang. Geupeugah di Walid Lapang jih lam laôt. Alèh nyan meujak meuklam di awak kamoe, keunan bak nyan geupeugah, "Alhamdulillah, aneuk droeneuh jroh that, lagèe ipeugöt ratu di aneuk droeneuh. Droeneuh bèk susah-susah neuh." Tapi karena awak kamoe hana meukalon, awak kamoe meuklik lah sabe. Han, awak droeneuh klik inoe, tapi jih lagèe ipeugöt ratu. Ha, malam phon lheueh geupeugah di Walid, berarti sekitar teungoh 5, meuteumeung raba bak gaki aneuk mak nyan, nyan di abang su nyang usaha nyoe. Ya, bang geupeugah di Walid, berarti trön sidroe ureueng. Mungken jaroe uneun Walid. Geutrön lah di abang nyoe. Ha, geuteumeung raba, geu-eu si aki geupeugah di abang nyan. Ha, geupeugah, ha? Geu-eu si aki. Tapi tarek, tarek meulak, tarek meulak, hai geutarek. Ka, alèh nyan kira laju geubeuhôi bantu, nyang nyan hana geupeuleueh. Ha, bantulah di ureueng nyoe. Poh padum, Wan, bunoe? Ha, 4.30 malam phon keujadian, keuneuk suboh. Ha, keuneuk suboh malam phon. Keuneuk suboh. Alèh nyan geubeuet di peureté ureueng peutugas nyoe, memang keunyataan ureueng geubeuet nyan. Troh batèe nak pasoe lam keureutah, ka eungkôt. Akhé jih geupeuleueh lom. Ya. Ha, nyang keu nyan lam lôn teumeung informasi, laén bèk neutanyong. Ya, berarti nyoe memang keluarga droeneuh di dalam nyoe, ya? Alhamdulillah, aneuk kak lôn. Tapi watèe ureueng peuet phon kondisi beukeubah na neueu meunoe? Nyan hana, teungoh bak musala kamoe. Musala, eh? Nyo. Watèe trok keunoe na ureueng peuet ka gohlom? Lheueh lôn mung bunoe lam moto, alhamdulillah meukleb-kleb, mak yai peugah, peugah haba na. Ha. Jingieng awak kamoe sagai, alèh nyan jaroe meunoe mak imot, nyang keu nyan sagai, lheueh keunan lôn teubiet ju hana lôn ngieng lé. Ada luka-luka badan nyang Alhamdulillah, nyang lôn kalon bak muka ngon bak jaroe hana sapeue. Cuman, nyang neupeugah di ureueng bak aki mungken incit ukèe gobnyan. Incit ukèe. Bak geutarek malam phon. Sebelumnya, na tom jak-jak keunan, adék nyoe keunan? Nyan hana lôn muphom karena iji asli ureueng idéh. Karena tinggai bak awak kamoe inoe, meuubat karena jih sakét sabe bak dayah, jadi meumé keunoe, jak peuubat tipes ngon lambung karena ubat gampông. Paih keubeutulan awak lôn lam nyan, lôn jak u Jeunieb. Asli tinggai pat adék, ya? Nyang asli Alue Putéh, Bukét Rabaru. Bukét Rabaru. Ya, mak-mak jih deh, ayah-ayah jih. Jak keunoe? Jak keunoe bak awak kamoe. Nyoe mabit na masih. Di pat droeneuh? Ya, awak kamoe di Reuba. Di Reuba? Ya. Reuba Gajah, eh? Ya. Yo. Berarti watèe jak keunoe u Lancok tu? Nyan ngon sampai jinoe hana meupat jejak. Agam inong? Inong, hana meupat jejak sampai inoe han. Soe nan ni? Hana lôn tusoe, hana lôn tusoe aneuk, tan kira tusoe dari phon kuat cok jih. Padum droe ngon ni? Dua sagai. Dua. Ya. Padum boh Honda? Saboh Honda, lhèe jih. Lhèe. Aneuk agam ubit nyan, Isari nyang korban nyoe, ngon nyang nyan. Ya, ya. Pu Honda bèk neutanyong. Umur aneuk rata-rata? Seubaya. Seubaya? Ya, seubaya droe. Ada empat umat yang saksi mata. Ya. Yang saksi mata bak kaya umat, bak tameh. Bak tameh, ya. Bu bak pondok, ha? Ha, pondok, ha. Ya. Ya, ureueng inong, inong. Sudah? Ha, ureueng inong nyang kena. Ha. Pikir ureueng tuha. Ya. Hah? Ya. Ha, kai buet jaroe, hai pikir jamé, Ya. awak tuha. Nyang tadi, nyan laén pikiran ku. Ha, geulôh lah sigoe teuk. Ha, ikheun lé aneuk miet. Nyang pakai peci putéh nyan. Hana geupeugah. Hana geuturi, hana geupeugah, hana geuturi. Aneuk dara. Ya. Ha, ikheun hana aneuk dara. Trok lah adék jih jigrob, jak cok. Ya. Ha, jak cok keunan. Ya. Bak binéh ie, binéh riyuek. Ya. Ha, nyan, trok keunan jih ka pansan, ka rubah. Ha. Trok pansan ka trok uneuen udông-udông. Jak beuet ramé-ramé. Trok keunoe nyoe. Oh, trok darat keunoe kan? Trok keunoe darat jih ka meutrok ngon ija. Ha, nyan. Ban trok keunoe. Muka jih hana pucat. Ya. muka jih hana kucok ureueng ka geurandé. Ka geuklik bukon lôn hai bèk klik beuh. Keu manyèt meunyoe klik keudeh jak. Ya. Keudeh jak bèk jak peuklik keu manyèt. Haju manyèt-manyèt tu. Berarti droeneuh berarti inform jih ka meuninggai. Hai karena meunoe dia teupeu ka manyèt. Ya. Cok manyèt. Dari uroe Sabtu keu uroe Minggu ka cok manyèt. Ya. Teutap ureueng peudoman pada manyèt ka ureueng nyoe ka meuninggai. Ka, kucok lé geurandé lé ureueng nyoe geuba keudeh bak panti keudeh. Nyang geupeugah cit bak geumat sidroe ureueng bak ulèe. Mantong udép alhamdulillah jih panyang umu göt. Kasat keu jih geubi lé Allah. Kana aneuk göt, göt akhlak, aneuk miet na jak beuet. Ya, pokok jih ureueng ka geudik-geudik. Nyan dudoe ka peuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," peuratéb. Ya. Jih mantong udép. Phon mata jih teupet bacut. Nyan, nyang keu teuhah bacut. Nyang teuhah bacut tu nyan ka pansan. Korban watèe meuteumé kiban jih beuntuk jih? Biasa mantong hana pucat. Oh. Emang hana pucat. Jih hana hi lah korban tu. Hana hi lah. Hana, hana. Karena lôn ureueng pernah bekerja dalam evakuasi mayat. Ya. Bermacam-macam segi. Dan tsunami, lôn tsunami, na pernah lôn acok-acok. Ya. Ya. Hai ka tadoh. Hah? Lôn bekerja lam ie. Nyoe tanyoe dekat 3 jeuem lam ie, tanyoe jaroe tanyoe ka prot, Ya. jaroe tanyoe ka pucat. Ya, tanyoe ka meujanggot, nyoe ka meulon, janggot tanyoe meuhana sampôh meunoe. Ya, ban. Pasti meulon. Ha, sedangkan ie pih lagèe nyang keudua. Kuneng-kuneng bajèe kuneng laju. Kuneng ilohop. Ha, beda weh kuneng, kuneng ilohop nyoe oren kan? Ha, ban. Badan jih kiban na watèe nyan na pucat ataupun seu-eu meunan? Hana, badan jih man lôn badan jih hana lôn mat. Ya. Lagèe na juga. Pengakuan dari ureueng-ureueng nyang mat. Badan jih seu-eu. Ya. Ha, badan jih seu-eu mantong. Ha, lôn lôn dang bak aki. Pareksa aki jih. Jih, cak sapeue kau. Bertanya lôn lam até ku. Hana kukomen deh karena hana meu'en syedara jih. Ya. Ha, ban. Kah? Hana kukomen karena mujih hana meu'en syedara jih. Hana inong ka biasa jih mantong. Ha, maka ka pernah sibuk-sibuk hai. Buka, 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 bèk seu-eu. Bèk seu-eu, ureueng nyoe, ureueng sakét nyoe buah lôn. Buka neubi angén, ngat na angén buah lôn. Lôn tulak lah ureueng nyoe, ngat jiôh bacut, ngat jitamong udara buah lôn. Ha, ka geubuka. Ha? Ukeue nyoe ka susah, ka nyang klik-klik seumeunang kah? Ya. Ban. Nyang hana-hana ju, ka biasa ju. Hana neukheun dudoe, ka ikheun lé anggota rapi, "Hai, bang, neutulông eu moto siat. Nyan seupôt na moto ambulans na." "Uma hana," buah lôn. "Empat na moto carry, nyan seupôt moto carry, ya." Hom, dudoe na moto Avanza. Ya. Avanza, jatrek lah moto Avanza nyang keunoe. Cok, ureueng sakét nyan, bèk takira manyèt, takira ureueng sakét laju. Ya. Hai, jih ka na moto udép. Peuék lah moto. Buah lôn, lôn tamong rumoh sakét. Rumoh sakét Cut Meutia jeuet, langa jeuet lôn peugah. Nampak. Alhamdulillah, dah lôn woe laju. Nampak. Hah, hai lôn woe laju sigoe ngon ureueng nyan laju. Nampak. Nan agak cerita jih. Ya. Berarti Bapak dengan soe nan, Bapak? Lôn Taufik. Ya, pekerjaan berarti inoe. Lôn pekerjaan anak nelayan. Nelayan, ya. Ha. Iyalah. Makasih atas informasinya, Pak. Insya Allah.